Чӑваш, тутар, ҫармӑс, мӑкшӑ тата пушкӑрт спектаклӗсем Ҫеҫпӗл ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче Атӑл юмахӗ фестиваль вӗҫленчӗ. Куракансем тӗрлӗ республикӑри пултарулӑх ушкӑнӗсен хӑйне евӗрлӗ ӗҫӗсемпе паллашрӗҫ. Хальхи кӑткӑс майсенче те фестиваль ӑнӑҫлӑ иртрӗ тесе пӗтӗмлетрӗҫ йӗркелӳҫӗсем. Фестивале чиртен сыхланмалли йӗркесене пӑхӑнса ирттерме тивнӗ. Ҫавна пулах уява хупакан чаплӑ каҫа йӗркелемен. Апла пулин те фестиваль куракансен асӗнче нумайлӑха асра юласси пирки иккӗленмеҫҫӗ. Кашни спектакль чуна хӑпартлантаракан кӑмӑл-туйӑм парнеленӗ. Артистсем те фестивале ҫӗнӗ вӑркӑш тесе хаклаҫҫӗ. Ман шутпа, ку фестиваль питӗ кирлӗ япала. Мӗншӗн тесессӗн эпир ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашатпӑр, ҫӗнӗ культурӑпа паллашатпӑр, ҫӗнӗ юн, ҫӗнӗ чун, ҫӗнӗ ҫил. Вӑл яланах кирлӗ япала. Мӗншӗн тесессӗн кашни ҫынран мӗне те пулин вӗренме пулать. Ку уявра вара мӗн тери пултаруллӑ, пысӑк ҫынсем. Ҫавӑнпа та вӗсенчен вӗренмелле те вӗренмелле. Ҫын пек те, артист пек те тата режиссер пек те хама валли эпӗ питӗ нумай илтӗм ҫак фестивальтен. Эпӗ кашни кунах спектакльсене куратӑп, кашни тӗрлӗ халӑхӑн йӑл-йӗркесене, халӑх сӑмахлӑхне, вӗсен актер ӑсталӑхне, режиссер ӑсталӑхне курса тата пуянланатӑп. Тав сӑмахӗ калас килет, паллах, ку фестивальшӗн. Фестивале пӗтӗмлетсе чи пултаруллисене тӗрлӗ номинацире палӑртрӗҫ. Уйрӑмах Мордва патшалӑх наци драма театрӗн «Куйгӑрӑш» спектаклӗ ӑнӑҫлӑ пулнӑ. Ӑна виҫӗ номинацире чысларӗҫ. Вӑл шутра ку ӗҫ ҫамрӑксем валли лартнӑ чи лайӑх спектакль ята тивӗҫрӗ. Куйгӑрӑш тӗрлӗ халӑх сӑмахлӑхӗнче тӗл пулакан телей кайӑкӗ. Вӑл ҫав тери ӗҫчен, ҫавӑнпа хуҫисенчен те пӗрмай ӗҫ ыйтать. Ӑҫта куйгӑрӑш пурӑнать, ҫав ҫуртра тулӑх та тату пурнӑҫ хуҫаланать. Анчах та телей кайӑкӗ кӳренсе тухса кайсан кил-ҫурт та тӗпӗ-йӗрӗпе саланма пултарать теҫҫӗ. Спектакль куракансене ӗмӗрхи ыйту тавра шухӑшлаттарать. Мӗн вӑл телей? Паянхи шӑпаран телейлӗрех пулас килет ун этемӗн. Яланах ҫакӑн пек туртӑм. А кунта шӑпах ҫак куйкӑрӑш сӑнарӗ вӑл мулпа ҫыхӑннӑ этеме мул парасси тата ытти те. Ҫак сӑнар урлӑ ахаль ҫын пуянлӑх тӗнчине кӗрсе килет. Анчах та телее унта мар иккен. Чи кирли иккен чуна сутмалла марри. Унран ытла телей ҫук. Пуянлӑх та вӑл хӑйне евӗрлӗ асап илсе килекен вӑй-хӑват пулма пултарать. Спектакле Раҫҫей тата калмӑк искусствисен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Борис Манджиев лартнӑ. Ку сцена ӑстине хамӑр ҫӗршывра кӑна мар, чикӗ леш енче те аван пӗлеҫҫӗ. Куракансене постановкӑри костюмсем тата декорацисем тыткӑнлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех мӑкшӑ халӑх кӗввисем хальхилле янӑрани илем кӳрет. Паллах, артистсен ӑсталӑхӗ те ҫӳллӗ шайра. Ман шутпа, ҫак спектакльте ҫӗкленнӗ ыйту ҫав тери актуаллӑ. Шел пулин те, укҫа-тенкӗ, пуянлӑх, чыс темисем вӗсем 100 ҫул каялла та тепӗр 100 ҫултан та актуаллӑ пулаҫҫӗ. Паянхи ҫамрӑксене ТикТок, ВКонтакте поколенире ӳсекен ачасене ҫак спектакль кӑтартсассӑн эпир ҫемье, туслӑх, ырӑ кӑмӑллӑх мӗнне кӑтартма, вӗрентме пултаратпӑр. Кашни кун спектакльсем, ӑсталӑх лаҫҫисем, тӗлпулусем. Фестиваль программи пуян, ҫапах та йӗркелӳҫӗсен тӗллевӗсем тата пысӑкрах пулнӑ. Анчах та пандемипе ҫыхӑннӑ лару-тӑру хӑйӗн витӗмне кӳнӗ. Ҫавӑнпа Ҫамрӑксен театрӗнче ҫитес фестиваль ӗмӗчӗпе пурӑнаҫҫӗ. Ҫак фестиваль вӑхӑтӗнче пирӗн тата тепӗр проект пулмаллаччӗ. Вӑл обменные гастроль тетпӗр ӗнтӗ. Вӗсем пирӗн пата килеҫҫӗ, пирӗн унта каймаллаччӗ. Воронеж хулипеле пирӗн ҫакӑн пек ылмашӑнса гастроль ирттермеллеччӗ. Вӗсем пирӗн пата виҫӗ спектакльпе килетчӗҫ. Ҫынсем кӗтрӗҫ. Мӗншӗн тесен вӗт-ха халь куракана питӗ тӗлӗнтермелле тата вӗсем те танлаштараҫҫӗ. Мӗнлерех пирӗн театр аталанса пырать тата ыттисем мӗн илсе килет-ха тесе шансах тӑрас килет. Ҫак пӑтӑрмахлӑ лару-тӑру иртсе каясса улттӑмӗш фестивале тӗплӗн хатӗрленсе тата та ытти регионсенчи театрсене курасса. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Николай Семенов.